Shalom. Selamat pagi Amang Inang, jemaat terkasih HKBP Sudirman. Kita akan memulai ibadah kita, Masukma prosesi Parhalado diiringi buku ND nomor 449. Jemaat kami undang untuk bangkit berdiri. Sobongot hita tu parmingguan, jumolo mata pahihut-hut prosesi jalan salib. Inikah raja kalian? Cepat jalan! Saat di Yerusalem tentram melalui jalan yang sempit, ribuan orang berdesak untuk lihat yang tertuduh di Kalvari. Dia berdiri karena siksa dan cambuk di punggungnya, bermahkota duri di kepalanya. Tiap langkahnya dicaci orang-orang
Jalan Via Dolorosa menuju ke Kalvari. Darahnya sucikan umat manusia agar kita semua diselamatkan. Cepat banget. Via Dolorosa, jalan penderitaan, seperti doa yang Mesias sang Raja. Tapi dia pun sampai buat cintanya padamu, padaku. Jalan Via Dolorosa menuju ke Kalvari. Huriana hinaholongan di Tuhata Yesus. Marpungu hita sadarion dada holan laho marningot sejarah. Alai lau pasahat ngolut tadotu adopan di Tuhatai. Tupa adong dosia kita naroon waeng. Namarukil alani akka panosak ni portibion. Tupa adong na marsahit marhasit ni roha alasay ni humi halak na asing ibana. Adong naholsoan manarihon ngulu tu ari nanaingro. Kalit Yesus si Pangulo kami, rodo kami nuaing tu adopanmu, di bagasan ragam ni pasoryon nami. Di zamanon, say dijujui portibio kita asahatop marlojong marsaulihon akka namangkuhi rohata. Angko Jesusi maradian do. Tarpajal ibana di Golgata. Di lohon hosana asa jupanga kita di paradianan nasa sitong na. Alani i, tatap masilang nai, dada holan si taunon na napatar di si. Alay lubis yanido tahe, hapataran ni holong na doi. Nama kokopita di pangalaho dohot parulautan na sotama di adopan na. Roma hita. Tinggal manasa holso ni roham tupak ni Jesusi. Bongot mahita tu parasaoran. Dohot ibana na pamalum rohata. Marende hita sian buku ende nomor 80 sada esada 1 tolu. Yesus mual ni ngoluku. Jesus, oh,
debata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni ton di porbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Si Tuhan ni malim si songonido na tamadi hita, na badia, na so jahat, na so marlindang, na so marbolat siyan akka pardosa, na gabe tumimbo siyan akka banwa gijang, na so pola ganup hari songon akka si Tuhan ni malimi mambuan jumolo pelian taringo tu akka dosa na sandiri, dungi taringo tu dosa ni natoropi, ay sahali doi diulahon, di nama melehon dirina ibana, haleluya. Martangiang mahita, ale ama nami jala debata nami, para si roha na sumurung doho di sudejol mamanisia. Nungadile hoko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, manaon haleaon doho siak ni bagi. Pola mate tarsilang, asa malua hami sian gonggoma ni sibolis. Say parohay mahami mamikiri panaonon ni anakmu, asa maruli hami marhite siani di hasasaan ni dosa doot haluaon sian hamatian paduhalion. Asa dapat hami hangoluan sa leleng-leleng na marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak kaholongan ni Roham. Amen. Marende hita. Kamu mapatik ni debata iman atar surat di Heber 12 ayat 2. Tabereng mainduk ni haporsioni jalan apa ujuk kosa. Ima Yesus nama nauton parsilangoni. Sikat nilas ni roha tohap naihian. So dietong ihailaon. Gabe hundul di siamu ni habangsa ni debata. Ido sahatna. Atong rak mangidogogo mahita tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, maulahon na humbartu patikmi. Amen. Marende hita, siyan bukwende nomor 623 di hadapanmu Yesus. Dia
yang mahita. Ale debata nami na marasi roha jalan abadia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Wilala hami rikot do asini roham di salut hami halak pardosa. Alani ido umbahen nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot hami. Tung na jojodo hami manimbil sian akadalan munabadia songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian jolom alani dosa nami i. Haidang dihalo mohon roham hamatian ni akapar dosa. Alai hamu baon ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesa masaluhut hageduhon nami dohot pangaloson nami marhite-hite pangulu nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasini roham di hami marhite-hite panindangion. Dohot hagugoon iton di porbadia. Asa tarapul situtu rohanami manjauho. Asa patun tigor jala daulat tami marpangalaho. Bahen hasangapon di guarmo na badiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasasaan ni dosa. Adong do dihita situan ni malim na sungoni. Nahundul di siamu ni habang sa ni hatoktongon di Banua Gijang. Di baheni tarbahen ibana do panguluhon ro di ujung na akan sandok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong asa ditangyakon na sida. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amen. Marendehita sian nomor 710 sada ayat 5 songon ursa na binuru. Tangihok kamu mahatani debata turpuk epistel di pesta parningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion. Natar surat di Pesalmen 22 ayat 112. Kajaham masikat soring. Endesian si David, ali debataku. Puasa tung tadi konomu au. Say mandau-dau doa kahata ni angguk konsian hatuauku. Ale debataku, say jojo do ahu arian, alay dang mangalu sibo, jalabon ngipe dang jupang ahu hasonangan. Alay nabadia doang goho, marhabang sahon aka puji-pujian ni Israel. Marhaposan tuhodo aka alpunami, posdo rohani nasida, jadi di paluahodo nasida. Tuhodo nasida mengangguhi, jadi malua manasida. Marhaposa tuhodo nasida, jadi dang tarurak. Alay gea nama yang go ahu, dada colma, eleson ni halak jala parbilean ni natoro. Sude akan amarnida ahu marekelekkelihon au, dipaganggang do babana huhut mangupir-upir. Tujahoba manian di pasahat, asa dipalua ibana, di pangulu manian ibana, ailomodo rohana mida ibana. Hodo natongon namanait au sian apuan, si papos rohakku mangocop bagot ni dainang. Dung tuhu ahu sian ho, rupasiga tungaku,
sian Tuhani dainang dope say hodo de bataku. Unang mandau-dau ho sianau, ay donok nama parmaraan, ay suadong si partupak. Ido sahatna, martua doakan atu mangihon hata ni debata, jala nau piopsa. Amen. Marende hita, sian nomor pitu tolu ayat 3.4. Dulo mau o Tuhan. Tindakon maha porsyot tahi songon na hinatindakon ni dongata sa porsyaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabian si Anton di Porbadia, andorang soha bubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, ipanguhuman ni Silatus, na mate tarpazal do ibana di hau pinarsilang, na tua tuban watoru dung ditanom, na mulak mangolo di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangulo dohot na mate au porsea di tondi Porbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot di hasesaan ni dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulo do sogot daging ni halak na mate dohot di hangoluan na sorasuda. Amen. Tabege mas sunggul-sunggul di parmingguota di bagas santikyo na parjolo marpungu dohita ima na marningot dohita di ari hamamate ni Tuhan Yesus lau manobus hita pardosa. Na paduahon anon jam 2
Masuk dohita musay ima ulaw na hohom. Napatuluhon, ima di hari Minggu tanggal 5 April, buha-buha ijuk masuk jam 4 pagi. Dungita uduti ma nasongon na somal ma Minggu Paskah Parjolo. Alay anon dug selesai Minggu tapatu pado marulaw na badia. Songoni masonggol songon sunggul-sunggul tuhita amang inang marende mahita. Rep sisilang nat dito nga ni parsuryo ni ngoluta. Hurian na hinaholongan ni tuhata dito nga ni zaman naribur di ambisi dohot roha na ahut di arta. Tatatak masilang ni Tuhani di Golgata. Jongjong silang ni Kristo si dadahaw mas si totonduron alay ima alus tungulu dohot roha na marhoy-hoy. Di sido jupang nami Tuhani na sodau manang holang sian nami, rabdo ibana dohot kami di hagaleon dohot padangolan nami. Dito nga ni boban ekonomi na manosak ngolo ni aka keluarga, dot masa depan na hirata tutup binahen ni ombun na hapal, silang ni Jesus si manungguli rohata. Nunga jumolo di bolus Jesus dalan na rahis, dang di bagabagahon ngolo na suadong si tuhuhon. Alay di bagabagahon do narade iba na rap dot hita manuhuksa. Tuhan, salib bima mangalehon gogo di hami, di obas majujok nami, teluk-teluk alani borak ni situ Tuhan nami. Dito nga ni persalisian, pangiburuon, dohot roha diri na jojot mangisombut tu parsaurata. Macay lambok do sian silangi hita di pitjang. Alay tajom, asa tabunu roha diri, asa patar mangula holong ni rohata. Asim roham di hami Tuhan, na sajojot hami paburnang diri nami, ajari mahami paserepon roha nami, songon ho narade patoro diri, sahat ro di namate. Dia ka nama sahit na makilalaho puncung songon tandiang na hapulonan. Manang na dijehehon dongan, tatak matanganan na hona labangi. Lambas do dibuhay laho makaol jala pamalum akabugang ni roha na soboy di ida si malolongta. Bugang mi alay Jesus, ima pamalum rohaku, hapujungonmu di Golgata, ima mangapuli ahu, na adong doho rap dohot ahu di hapujungaku. Silang ni Kristus di zamanon, dada tanda ni hataulwani, alay tanda hamonangan na sitong doi. Dang mabiar behami di godang ni parukilon, ala ditonga di parukiloni, di pabisar hodo hadiuron. Silang mido gogo nami, dohot na pahot pakirimon nami. Amen. Marende hita nomor 77 ayat sada, hamu salut halak kuhut ma tapasahat, pelian na umuli, pelian sada A, sada B.
Dame di debatana sumurung sian saluhu naroha. Imana mangaramuti ate-ate dohot pikiran munabi. Di bakasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Barita nauli sihang hulung-hulunta de parsaurata dohot tuhata sadarion di parnengotan di hamamate ni tuhata Yesus Kristus humokopita zolma di enetsan Evangelium Matius bidu 27 mamuka sian ayat 45 saha rudi ayat 56 tapai hutihu ma songonom mahatani tuhata alai olat ni hos ni hari rudi pukul tulu hulumma sadok tanoi alai tar dipukul tulu dipangiar Yesus maswarana diangguk koma ali de bataku de basaku buasa tung tadi konom mau ili lama sabab tani alai ubeginin nadadi basian akan ajong-jong disih nama Josia dui dungi pitor merlujong masada sian nasida mangalap limut dibutungi mai tuna asom dipalohok matu tolong painupon ibana alaina dibanari madok pasobu zolo tahida ma naolo ro sielia peluahon ibana alai diulahi Yesus mamar suara nagugu dungi tosma hosana laos dinasatok kini mariba mahire-hire na dibagas joro sian gijang rudi toru dungi humuttal matanui marigat dohot akabatu mamak muka ma akatanoman dungu hingi hehe madaging ditorop nabadia akan namudum disih gaberuar manasida sian akatanomani jadi dung hehe Yesus rodo nasida tuhuta nabadiai pataridahon narsida tutorop halak alai dung diida idduk ni soldadui rab dohot akadonganna najumaga Yesus laloi rodi akan namasai mabiar si tutu manasida nin nama tutudo on anak ni dewata alaya dong madisi torok buru-buru nama natap madau-dau ima akan naung manghuton Yesus sian Galilea pature-turehon ibana si Maria Magdalena masada sian nasida dohot si Maria ina ni si Jakobus dohot Joseph dohot ina ni akka anak ni si Zebedeus ima sahana diamu akamanginang sudihi tanuaing ruas ni hurian itu hatta namar saur di huriat HKBP Suri Remanon ya kamanami nanami noaing nadong di lantai sada mulutung adong di ruang Salomo do nadong di lantai 2 sudihi tanamar saur di permingguota di hari sadarion perzuluma upasahat tami tabi salam Jumat Agung tuhita saluhna oras madihita tardok sudedo noaing halak Kristen akamanginang disadok portibion marlas ni roha tadok go
dang natu matangis perpunguan sedarion ala hamonangat do hamatean na pinatupan ni Tuhani di bagasan Kristus. Sadok halak Kristen di sadok Portibio merpungu di hari sedarion dang mardiai berdilua dia pe jalanung agajang proses dihita sahat tuzuma agungon kamanginang saotik ikop pasunggulhonon nami do nungau 40 hari hita marpuasa dihitung sian Paskah mundur tutoru di luar hari Minggu 40 hari hari parpuasaon pasyodo dihita mulu di Huria Lutheran murni do di Katolik dimulai ma pasyoni dohot Rabu Abu alai dihita ibadah do sasi tonga pasyo pertama tongod doi di minggu reminiscere 5 minggu pedudut ikom patopot tahiyad doi minggu reminiscere 1 minggu palmarum alai ladang bui sudi patopahuni umum bagabi men tradisi madihita tolu borngin pedudut sa Senin Selasa Rabu. Tapi bukan berarti amanginang yang hari-hari 40 hari itu tidak menjadi hari-hari puasa dan pasyon. Dalam umum nak kamanginang marpuasa halak Kristen di sini pilihum masyan ni parpuasa honna tu bagas zoro ni Tuhani berlaku dui sasitong ngasa rupartikyanon. Alanido anggo di gereja Lutheran murni do Katolik selama masa 40 hari itu dang adong bui di sini pangulihon anak do pamuli buruk. Dan adong isiak pesta-pesta. Jadi belum ada program pihak kamanginang perlu do kita mersiajar liturgi dan unsur liturgi tai saunang ulu si pata har pakilala nah yang gua berdita tardok wahungulu kami doi. Saya berharap Sudirman ini sekarang kan sudah hampir dikagumi orang. Asongon natu sobe si malolong ngezol monoaing. Ya, mungkin dari peribadahannya yang semakin kusuk dan lain sebagainya. Jadi mulu tahun naro mulu setuju bisa sehat do memang bilmat pangidokku do tahun depan selama 40 hari itu harus dikeluarkan ibadah keluarga. Adong ko si jahon selama 40 borongin. Ada ibadah-ibadah selama 40 hari. Dulu torut soni tahun naro. Asalam gomal turhata akristenoni. Kamanginang apalaha masih haroa situhu namat sai duk sian hapataran na taida molo jupang parningotan di hama mateni Tuhan Yesus. Hira sudiru hitan waing dison merbaju nabirong. Gabe baga hamusudi karena sebenarnya baju hitam ini warna yang indah cantik alai dihita tapahami do mulu merbaju nabirong umumna apalagi mulu di budaya Batak Toba patuduhonaha mayakkaina lungun ni roha habo ni roha. Nak berbeda do tradisi yang kudisi malungun molomod dingak kana tua orang merbaju nabirong merbaju mahua do nabotar do isi bertali-tali nabotar au lebih condong ko tu sih berarti dihapor seai do orang-orang meninggal itu kan lambang kesucian doi. Itu berarti ngai surgu ya kana mate. Mulu hita terus marhabuk ni roha. Saya rasa itu surgu hita deh. Ya kalau dari sudut lambang-lambang itu. Alai tadok ma
Patuduhon holom ni roha, habok ni roha. Si taonon tangis. Ilambangkan semua yang hitam ini. Puasa tangis, puasa hulum, puasa marsa roha. Ola noba huruk doa mang inang nasagomal tu rohata yang tersirat dalam hati dan batin kita. Setiap kita tiba dalam Jumat Agung. Kebetulan 4 huruf itu hanya sama dengan bahasa Batak dan bahasa Indonesia. Yaitu satu kata, dosa. Ada bahasa Indonesia ini dosa? Dosa. Apa bahasa Batak nggak? Dosa. Sarupa kan? Nggak beda itu. Iya. Holanido na di pasunggul hotu hita ganu jupang hari hamamati akamanginang. Alai tabereng ma aka proses taringot tudusai. Itulah yang kita lihat bagaimana cinta kasih Tuhan yang begitu besar dalam dunia ini. Dalam hidup kita, dalam hidup amang inang, dalam hidup saya. Ananung nga didodoni sude dosa portibion nang zolma pe. Ido nang diharorona na parzulu pe. Nunga takas anggo haroron itu hatta Jesus Kristus tu portibion. Paluaho kita. Siya dosa na dong di portibion Johannes tulu ya saplonom. Ay songonodo holong ni rohan di debata di portibion. Pola do anak na sasadi di lehon. Asaw nang mago ganup na porsia di bana. Ay mago do siula dosa. Magodo na mangulu di bagasad dosa. Magodo zolma na nirazan di dosa. Bakak dakolam mago songoni. Ala itu hamatean sisa liling-ililing na. Naginoran na hadis manang seul. Kematian lembah maut yang kelam selama-lamanya. Ido upani dosa alai rogo tuhatai. Imatabuna kana porsia di Tuhan Yesus. Alanido kana porsia sebenarnya tidak ada alasan untuk tidak selalu berbuat yang terindah lagi dalam hidup. Ayolong itu hatai merhite silang itu hatai. Nunga ape tu Yesus hasala ammu hasala aku dosata. Kita ditebus dengan mahal. Jalasada dorak sujami taon ikut takas dodohonota dang nadi pamati Yesus. Yesus bukan mati karena dibunuh, tapi ia menyerahkan dirinya. Ayat 50 itu rupukon. Ia menyerahkan dirinya. Ay marwaso do Tuhani. Nak pedi lebuti ba nadang mate. Ay de batado Jesus. Marwaso do de bata nak pedi pasipal-sipal ibana. Marwaso do ibana taringot tu si. Bui do ibana nadang mate. Alai diserahkan dirinya. Na dilihat Tuhan taido hosana. Tuaha ima pilihan natagwari. Pilihan pardusaon. Ima tobusmu. Ima tobus ni dosam. Mudar nai. Pamatang nai. Karena itulah tebusan dosa itu begitu mahal. Amanginang. Nuaing diturpuk jamita sadarion. Dibaritahon si Matius ma. Taringot tu namasa. Adorak sotos. Adorak somate Tuhan Yesus. Na parzolo di baritaho si Matius diturpukon ima hahulomon na makukupi tanoi. Kegelaman yang sangat mencekam. Siap pukul 12 satu pukul tulu. Bolo di hatabatak pukul 12 kamanginang. Digoar doi hosni ari. Duk penno pukul 2. Tu pukul saya pukul 2. Didok may gorni ari-ari ni Batak. Guling ari. Alay molo didok hos nyari matahari yang terbiasa cerah. Alay didok makulum selama 3 jam.
Ini amanginang bukan hanya persoalan cuaca atau fenomena alam biasa. Alai ido patuduhon sadatadda pabua dosa ni portibion na matsay duk situ tu naung mabekolom portibion. Banyak ahli amang menggali itu. Memang benar bukan gerhana matahari. Gerhana matahari itu adalah posisi satu garis lurus matahari, bulan, bumi yang memungkinkan bulan menutupi cahaya matahari. Tidak. Hidup bedidok sada amani huria na margor tertulian akka manginang. Makulum na maripoti-poti didok ibana dui ari ni Jahuba didok di atas lina Yom Yahweh. Dia menyatakan itu adalah hari Tuhan. Hari ini debata jalanung ngatar surat tian yak kamang di Bibil tay taringotusi di Amos walu ayat sia. Buru di Amos walu ayat sia di dok songonon. Di hari nasasadainin na Tuhan Jahuba. Suduk mamatani hari di hos ni hari. Jala pahulumokku tanoon arian. Jadi dang terjadi kebetu lebih. Itu adalah hari Tuhan. Hari ini debata manubus jol masian hahulumoni asamucat Tuhan tiuron. Amos 8 ayat 9. Digo barhonido hahulumun ni portibion nakamanginang. Tapi itu kita nyatakan adalah Yom Yahweh manang hari ini Jahuba. Na badua hodok sahat dipukul tolu dipanggil Yesus suarana Eli Eli lama sabab tani ali de batakku wasa tuk tadi konom mau seolah-olah nungga di baduruhon tarsirang Yesus siad de bata amai pola didok natoropi dunga dong nang membuat tuak na asomi saharomati onin narohana kan alay unang zo na medyo si Elia doi ninna ala di pada narubiak kamanginang di maliak kitulu ayat 20 tulu didok songonot disi idama suruok kuma tuhamu panurirang Elias patujolo haroro ni arini Tuhan Jahuba na bulon jalan nasok kali. Madok nabuy rosi Elia siya banwa gijang. Mangurubiak ka na burjuroha atik na tohoro. Na medyo si Elia duwinin na. Hapedangiyang ko nasasitong nga akamanginang. Angguk ni Jesus doya kamanginang. Pasauton panurirangot taringot tu Mesias isa diri naik komanon na porsuk na dok situ tu ikon ibana mamorsa rimas ni debata aturan na petu zolmai ikon ibana sirak siat tuhatai pasauton pakokopon na jamuan dot di Psalm 22 gabeta dokma angguk ni portibio doya kamanginang naungguk dosa dirim nanggok dosa diriku di porsan tuhatai angguk ni zolma na sosietia doi na somia bedi bagasam hakolongo di bagasap portibion tarsarupa dia kamanginang nuaing bui do gudang angguk-anggukmu nuaing boy do godang tangisan banyak sekali tangisan kita manginang saat ini. Gudang keluarga na sedang meminta uluran tangan Tuhan. Banyak masalah hidup di berbagai pribadi-pribadi yang mungkin tangisan kehidupan kita. Banyak yang menangis karena ketidakadilan. Banyak yang menangis karena persoalan kerja perkarizuan. Dunia menangis karena perpusuhan. Dunia menangis karena peperangan seperti yang terjadi pada saat ini. Akai marupan ni dusa ni portibion.
Akai matangis ni Portibion. Nuaing didok Jesus diangguk ko ni banai. Sirang ibana siya Tuhani. Alay asat tangis mi adung mi lungum mi di porsan Tuhan Yesus. Alanido padohan na parpudi adorak somate Jesus do paujuk kosa na patuluhon didok ibana ma. Nunga merujung. Di hata asli kamanginang didok don nunga merujungon nakpe di hata Batak tos hosana anggo di hata asli kamanginang nunga merujung hata asli teletestai doa kamanginang. Ima na somal dipakai perhatanon di perdagangan kuno pelunasan hutang jala di surat doi di kuitansi pebuahon hutang seseorang lunas teletestai alani ido molo idok akan manginang nunga marujung teletestai dosamu sudah lunas dibayar lunas alanido tahap orsiai kematian Kristus adalah transaksi ilahi bahwa dosa kita telah dibayar lunas oleh Yesus. Yohanes 10 ayat 10. Nunga saya utang tak digarar Yesus dibayar lunas. Alanido naktabay be utangmu tu Tuhani. Bahkan nunang memerlibat gada utangmu tu Tuhani. Karena sekali untuk selama-lamanya. Ishafak ninna di atas linya. Sekali untuk selama-lamanya. Unang betabay utangmu inang. Unang betabay utangmu amang. Hutangmu telah lunas dibayar. Teletestai. Nunga marujung dibayar lunas. Jangan lagi tambahi utangmu kepada Tuhan. Dengan beban-beban dosa yang terjadi. Dan bisa terulang kembali dalam kehidupan ini. Ima naripatuba Yesus adorang sotos hosana. Nuaik taida maka manginang duktos hosani Yesus. Inilah menjadi refleksi hidup yang harus dihidupi setiap orang. Dungtos hosani Tuhan Yesus akan manginang didok manaking na perzulu meriba mahire-hire nari bagas joroi. Tirai bait Allah itu terbelah. Meribak dada mekmet akan manginang. Molo didok meribak sacadui molo di hata Batak. Gajang belga bahkan didok diturbukon. Bola dua hire-hire. Tabir bait suci itu terbelah dua. Khobar tubuk wa kahasomalan ni halak Yahudi akan manginang. Isara di misnah marang dibukut na nipew na sida dialak Yahudi didok 10 meter 10 cm hafal ni tirai iya ma 10 cm ima tebalna haru kasur radong bona 10 cm tebalnya tapi tirai itu 10 cm tibona 10 sampai 20 meter berarti hampir dona segerizaun. Bidangnya 10 meter. Ditenun dengan benang-benang yang mahal. Dan benang-benang yang khusus. Akamanginang omma tirayon nang di bagas zoro na julu. Parholangan ni inganan na badia. Jala tubiluti holan sahali sa tao duwui masuk amang inang akamalim. Tersurat di 2 Musa 26 ayat 21 Nuaing ima meribak. Tirai bait suci itu terbelah setelah Yesus mati. Dia mananeng dohonon nadisi. Dan inilah kristologi kita. Kristus do malim natutu. Yesuslah imam. Dan bukan dia menerima persembahan, bahkan dirinya menjadi persembahan
yang biasanya bait suci itu tempat para imam untuk menerima persembahan itu. Tapi justru Kristus sendirilah persembahan yang utuh dan benar. Gabedanga dong be parasingan ni sudi colma. Alay nung ngadus dia dopan ni tuhatai di tonga-tonga ni Portibion. Ai Kristusido malim natutu. Dan adong mangaba parsupangan ni colma. Pembatas ni jolma pasupang do debata mananga hapi ido baik tahapor siai dimanapun kita bisa bertemu dengan Tuhan. Setiap orang tidak ada lagi penghalang untuk tidak bertemu dengan Tuhan karena Kristus telah menjadi perantara, dan itu yang diperlihatkan oleh tirai yang terbelah itu. Nunga sudibui pasupang do debata aka manginang di bagasan Kristus. Bahkan dakolani di batu duhod do humutal tanoi merigat akka batu mamak mukap akka tanoman ni akka nabadia. Dangidok tanomannya akka perdusa itu rupukoda tanomannya akka nabadia di nado. Berarti mau akka tanoman ni nah terus merdusa dan mukap isugut. Tanomannya kena dia di dokter bukan. Ya. Dan ini adopsi Katolik, makanya ada bagi mereka adalah peringatan roh-roh orang suci. Tetap itu mereka lakukan. Akai mana masa? Suadong namasa tikini ikorogem pa bumi do akalana asing. Kamanginang batu mamak songot tada tanoman dohot hamatean na permanen. Alai laos batu mamak ido menandakan akamanginang dang dihamatean nakarasi anggwa kana porsia di bana. Patuduhon akarine jahuba dui molo didok humutal akatanomani gabehehe tu hanguluan. Alanido tahapor saya Kristus bukan hanya persoalan dosa, tapi betul-betul memberikan hidup yang kekal untuk selama-lamanya. Jadi na patuluhon na perpudi, dan inilah menjadi kesaksian sampai selama-lamanya. Ima panidangion ni iduk ni soldado, kepala perwira pasukan di Tiki. Manghihuto na kanamalo. Kepala pasukan ini memang memimpin 100 orang perwira manak solidaru na profesional. Kepala perwira Romawi na puna keberanian, kemampuan memimpin, ketegasan dan betul-betul berwibawa. Nauk somal di dunia ni halak Yahudi eksekusi mati dan harus disaksikan oleh para tentara, para perwira. Aidang halna halongangat taringot tu disalipkan zolma di dunia ni halak Yahudi. Sekalipun asalnya penyalipan menjadi eksekusi bagi orang-orang jahat itu adalah dari orang-orang Persia. Sanido sasitonga haroran adalin alanido ratorus kejam hukum di Iranon ate itu kerajaan Persia na julu. Ai si pamate itu si manak komanuk pe mulu tardao itu ri pamate do. Itu. Sianido haroran ne hukum salib. Bukan hanya hina begitu. Tapi setiap eksekusi seperti itu memang harus disaksikan oleh para bala tentara. Para tentara-tentara yang mengawasi setiap eksekusi nuaingak kamanginang. Kita bayangkan seorang perwira kepala. Dia tidak takut. Dia mampu keluar dari zona itu. Aidido ibana kamanginang. Aletos teu huyos en autos tutudo on anak ni debata. Tutudo on anak ni debata. Dung di ida humutal akatanoi. Tutudo on anak ni debata. Manghutot tradisi ni huriana parjulu guarni kepala perwira onak kamanginang Longinus.
silong inuson mula matuhutana dalam sejarahnya tu Kapadokia merberita nauli jalagabe mate martir ala di konteks ni halak Rom akka manginang gor anak ni debata holat tu kesar do ibu didok. Hanya sebutan itu bisa disebut kepada kesar. Sekarang dia menyatakan kepada Yesus, mengatakan tutudo on anak ni debata dak tu kesar bididok ibanan ada debata, tapi mengakui Kristus adalah anak Tuhan. Kita bayangkan loyalitasnya, keberaniannya, keluar dari zona panggilannya sebagai kepala perwira, maka tidakon tutudo on Yesus anak ni debata. Nasai laon padohan itu kesar nuaing gabi tu Tuhan Yesus. Kamanginang isi ma Yesus diho. Ala tema ni minggu parsoras sederion didok ido judulna tutudo Yesus anak ide mata. Isi do Yesus di jebumu. Isi do Yesus di hoamang. Isi do Yesus di hamun wae akan adong ditoro ilanti dua doh na di balkonon. Siapakah Yesus bagimu? Molo tado do Yesus anak ni debata. Dia adalah Tuhan, aletos teuhuios en autos. Yesus anak ni debata. Dang buibe engkarammu. Nasututu Yesus debata jala omma ponggol na paduahon panidang yon hapor siyaut taganuk minggu au porsea di Yesus Kristus atahem se anak di debata na sesedei aham se bulu sotama mula merguru melua dah takas duduk di sini manaon na porsuk mate tartanom hehe tuwen wagijang tutudo Yesus anak ni debata ima panidangion ni si Longinus kepala perwirai dia keluar dari zona hidupnya itu keluar siat jabatanna sian hasangapon nai bahkan dia mati martir mendapat gelar santa. Manginang siat turbukon tak tidak kon madi portibio di ngolutta. Yesus anak ngide pata. Didok nak kening rodo kaparopu anak kamanginang. Nasomal payudi hutto ni bana. Mernida na masai. Jalano satu pasca. Tonggo disi ro akaparopu ani. Menjadi menyaksikan Kristus asa na perjulu menyaksikan hatuhanon itu hatayak kamanginang dangak kasisian nai dangak kana burzu na sairap do iba nai dangak kana mangan do iba na si 5.000 halaki alai justru sian di luar nasida do sian kana somangihuton Yesus ido siam mulana nama perhatu Tuhan Yesus Tuhan asa sotuk songonihi tak kamanginang bui dohita say songon na pahlawan benar-benaran namar Tuhanon seperti pejuang habis-habisan seperti aktor-aktor yang betul-betul luar biasa yang kita takutkan. Apakah Yesus adalah Tuhan yang engkau saksikan? Apakah dalam rangka pengakuan tutudu Yesus anak ibata naung manesa dosam sehingga kita betul-betul begitu antusias las dorohatai si alai sulik kita kamanginang puji Tuhan 2 tahun awison bulan Agustuson awal 2 hari nerpasyok kita aladong do data kan data semua saya lihat
Usahai dua data-datamu, tiktingmu. Ya, puji Tuhan 2 tahun ini melumar pasyok kita sudah lumayan banyak lah. Ya, alana memang hera susah do mulungai hanguluhon. Ya do inata geleng do beburu kotik ini. Jangan dong do besi Samuel kuingot. Berdalek kami 3 hari minggu. Lupa saya apakah kami menginak di Siantar atau di Parapat. Waktu itu kami mau balik ke Riau. Ya. Mulunga hina nguluhon. Takoto songonehamu. Mulu lewat minggu dan merminggu iba. Pasti ada yang kurang perasaan kita. Dang nyaman. Gitu. Ala nitik kini. Adung do gereja sebelum dari Kisaran, sebelum Simpang Tanjung Balai, Simpang Kawati, sebelah kiri. Lupa saya namanya, HKP Saudara Kadame. Lalu di situ hampir minggu. Ni kejar di dia, nadong pas masuk minggu. Ala dang nyama pekelalan ni ba ima mulung ngatang hanguluhon. Songoni dua cugari pedang arokya pasyon di Sudirmano luluak kudu dia dong namar pasyon. Ala dang sekop pekelalan itu kalau sudah dihidupi. Karena itu sudah satu rangkaian, kemang. Jadi luar biasa teh. Mulai dia kena merkur selama passion. Adong hubungan penilaian pribadi na merkuri. Pribadiku. Nomor saya ranking saya amado. Ada unang jual torlas orang muda. Iya. Bahasa ranking saya mereka tanpa musik. Nah hohom dotong mulu passion. Semua narasinya kedengaran. Nomor 2 kantoria. Bermusik gua laki memang alai lembut. Takas. Narasina. Nomor 7 napa sebelum. Lembut bermusik. Ubagakyad do pembulodang bermusik. Ala pastong pasyon. Jadi waduh kriteria. Sudah hamunia juara di sini. Ya, lai kita harus melihat berarti dia maknai perpunguan ini. Ino naneng dohonokku. Anggono jago edei jaksel tulu pak dono jago. Saya unggu musiknya siak kalahi marede. Holat di sido. Kalau nyanyiannya yang jaksel 34 begitu bagus. Ima molonga tahanguluho nak kamanginang nuang ditogihok kita pabuan ok sisa dosata nunga dohot tita makanguluhon na tinahon ni Tuhani dohok mahita dakola painodor biak kamanginang kita harus menjadi saksi dunia ini menyatakan Kristus itu adalah benar-benar anak Allah. Semangat terus menyaksikan Kristus adalah Tuhan. Nak pola mebir hita namar porangon naik portibion. Beberapa kali saya bilang dalam khotbah saya, dengan ngajaran di Bibil tau nak kamanginang madok asa marporak kita. Dengan dong, hari ada ajaran di Tuhan Yesus, hatsi tiad dodak terhanguluhon. Gak ada ajaran kita, perangilah, bunuhlah, gak ada itu. Hukum Taurat aja menyatakan jangan membunuh. Gari ada Yesus madok tangyakom ma naba buru-buru ho. Haholongi mamusum gari ada ninna Tuhan Yesus do. Mulai pasta purumi siamun leon. Isi maulus ngoni. Holak kudigen no pak muotik ay nasorong kumatampat ditain na muro kan. Jangankan seperti dalam khotbah saya sore kemarin, donat pun dilempar sama kita amanginang, pasti kita balas dengan batu. Sudah donat, gitu, atau burger ya. Imajaran itu anjing nak pula, regu kita parporang ono tatangnya koma. Ay marporangi pihalaki doh duita mangai. Ay itu deh, duita mangai. Ay sutung pikirmu lohok perganemia kon. Nasurugin wang negaraon ay nga 150 juta US dollar per barrel sa sitong nga 30,000 naik per talait sa liter. Halay mabir bangson sutung ribu anon halahon sotuk sutar pilih tahun 2020 na rohani abang so ikan. Ibatasi mak nuaing habi tabeli burjol mak kan ay mulo arizuma WFH bah
Au pe bolo karijo isona ito wero nari Kamis malam borhak na mau tu Bogor tu puncak tabba biaya kan. Jadi kadang-kadang tatangnya kok mak gitu. Kita harus menjadi saksi Kristus yang membawa yang telah membayar hutang dosa kita itu lunas. Membawa kerajaan Allah itu, bahwa Yesus itu benar-benar anak Tuhan yang membawa kedamaian. Ay mau ngasai dosa iya kamanginang. Tidak ada lagi pertikaian. Karena dosalah yang menghancurkan semua otak dan pikiran manusia untuk melakukan ketidakadilan dan ketidakbenaran dalam hidupnya. Melongasai dosa iya jolma. Dangadong beriho hosom. Dangadong beriho dendam. Kamanginang. Dan satu yang terakhir harus saya selipkan. Itu terpaksa ikut tabba gajakku merjami tasawti akamanginang. Ala gudang merminggu sederio nate. Jadi IJP go hurak gajang go naking jamitain na kan. Ala sahali ba na merminggu sa taon. Jadi tumagom mapinagajang ate. Iya. Ay banyak kali tadi ya. Gudang go masih salang kami naking mersnukun bahasa hado amang sonarin na ya mau lihat meja huwa ikolas dorong Sudirman ngelem gudang merminggu tu so burju mamu ate ngaro tu hak noek tu sojol merminggu. Yang terakhir dari khotbah ini, marilah kita menjadi manusia pengampun akan mengenang seperti Kristus. Anggone ko seliponokul ya do dibigi hamu berita nih Santo Paulus II, Paus Yohanes Paulus II. Kejadiannya 13 Mei 1981 di lapangan Santo Petrus yang ditembak berapa kali mau dibunuh mati. Pelakunya adalah Mehmet Ali Aksa yang sengaja keluar dari penjara. Tidak tahu persis walaupun digali, dia adalah pria bersenjata dari Turki. Paus ditembak berapa kali tergeletak. Lalu dilarikan ke rumah sakit. Dia percaya, Paus Yohanes Paulus II percaya Tuhan akan menyelamatkan dia. Lalu semua proyektil itu diambil yang melekat dalam tubuhnya dan dibuat proyektil itu di patung-patung yang ada, entah patung apa itu, Bunda Maria dan lain, biar ada menjadi saksi hidup. Apa yang dilakukan Yohanes Paulus II ketika dia sehat dari pembunuhan itu? Dia pergi ke penjara. Didapot di mana? Dia bukan marah, tapi ia duduk berbicara dan berkata, mengampuninya. Tidak ada kata dendam. Tidak ada kata marah. Ini menjadi contoh amanginang tentang bagaimana kita umat percaya menjadi manusia yang mau mengampuni. Kristus saja mengampuni hidupmu, bukan pembalasan, tetapi pengampunan. Salinglah kita mau mengampuni. Dan itu isi dua yang terakhir yang diajarkan Yesus. Sesama dosa nami songon. Amin martang yang maita. Mulai ata rohanami di Tuhan. Dihatam nong marsaur dohot tami. Di hari nabadia sadarion di parsauran ni halak Kristen marningot panaonomonmu. Humokop pami. Nunga sesa digararho utang nami tu debata amai imadusa nami na mangabat tami marnida ho pasupang doto na manigay ngudu ni saddo jolma di tongani portibion nunga di sesa ho Tuhan dang murah di patupaho pardamiani manesa dusay dipilih ho kodo dirim marhiti anakmu Yesus Kristus gabi jolma manaon na porsuk asarap ibana dohot tami makilalahon panaonon
arganai hami diho asasi sa dosa nami. Ali Tuhan ajari mahami. Mangaragahon nang lunas di gararho utang nami. Unang behula ki hami Tuhan. Marutang tuho markite dosa nami. Las diajari ho mahami Tuhan. Asawa tidak kok kami ho. Tuturo ho anak ni debata na mangului. Narotu portibion. Dak tu kesaribe padohani. Alay nunga dia tidak kok portibion. Yesus Kristus anak ni debata. Ibana bagabingulu di hami. Ibana mamangarajay kami. Ibana mahatidak konon nami. Salilik kami mangulu. Mauliati marohan nami diho. Di bagasang Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita tapasa pilihat tak.
Dorang so masuk kita tubuh kuat syarat takamanginang na berzulu hupai ngotok kami naso makatidakon hapor seaon yang belum sidi belum bisa untuk mengikuti perjamuan kudus. Na paduahon na di bagasan ruh permahanion pamit sangun atau masih dalam tahap penggembalaan hukum siasat gereja dang dohok dope nasida majalo laun nabadia. Na patuluhon dung tazalo roti iya kamang langsung tapangan. Songoni manang anggur menunung na tazalo langsung ma tapangan. Na paupanton dung mulak kita sejulok kamanginang tapi akon silok itu inganan na jala nungga di parade di sitong inganan ni persembahan pengucapan syukur perjamuan kudus tapasah manontong tu inganan na masuk mahita kamanginang tu acara ulaun nabadia hurian itu hanta di hari parningotan hamamate ni Tuhan Yesus dari yon udu tatta do marulaun nabadia bartu nati nonahon ni Tuhan Yesus tuakka sisianna adorang soditakkup ibana ulaun nabadia ima parningotat tu Tuhan Yesus Kristus tadda hasesan di dosa do padan nai baru taringot tu hangoduan nasora sudah maredehita nomor 152 ayat sada. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti ate-atemuna dohok rohamuna marhite-hite Kristus Yesus amen martang yang mahita ali Tuhan debata para si rohana sumurung amanami na di banua gijang asi roham topok mahami na pungudi son adorang hupangan hamian non parpadanan nabadiyai lehom matod di porbadia tuganuk pami asa ditubuhon hapor siaon na mangulu di hami asa pos itu tu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop pami pargugui mahami maswada diri nami asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon hapor siaon na mangului saitayiti rohanami asa lamalungun hami tu banua gijang asa say masihol kami pai mai mahon haroro ni Tuhan Yesus amen. Hita akan naung pinarhamaul ni debata ita sakap nuaing mangaton parpadanan nabadiyai di bahini tatibang majumolo manang natau hita marulaon nabadiya
asa unang hona uhum manangise sian hitaon, ay holan nauduk roha, jalan naman soli rohana ala ni pabahinan na nasoture, jalan naman opo ti dosana, jalan na porsia di hasesan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tahu mangaton parpadanan na badiyai, alayak kanadoho marulaon na badiya, unang bedioloy sibolis, unang bedidak dati mardusa, tung padaw hamuma rohamu siani, tung kotapon hamuma, hosom dohot lateni roha, alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus, naung mate jalamula mangulu humokop pamu, asa tahu hamu, mangaton parpadanan nabadiyai. Di bahini tatak kasih majolo rohat tabi, jala alusi hamuma suku-sukunon, jong-jong mahamu salhu. Di parhatutur hamdo halak pardu sakosian hatudubum, dohot alani pangalausim dipati ni debata, molo di parhatutur roham, dokma olo. Namarsa doroham ada dosami, jalari pangido roham naing malua honoaing siad dosam, molo songoni roham, dokma olo. Di parhatutur roham do, naung rotu han Yesus Kristus tu tanuon panguluho pardosa, ibana naung mate dohok mulak mangulu humoko po mamorsan jalamane sa dosam, molo songoni di parhatutur roham, dokma ulo. Ulo doho mangkotapon sian roham, late ni roha dohot hosom ni roha. Aku ni ulo doho mardingkan dohot halak na mangarsahiho, jalan ulo doho manesa dosa ni dongammo, songon na pinangido ni roham sesaun ni debata sudi dosam, molo songon ni roham dokma ulo. Atong tapau duk bima rohatta, jalat atau poti masudi dosatta, ihutton hamu matang yangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang dohami, ay jujut hulau si hami patikmo. Tamado honau hummu hamin waing dohut sugut. Mudo balos sonommu tu hami hobar tu pabbahinan nami Alayalani gudang ni asidot holong ni roham. Dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilehommu humokop pami. Alani iubain na hum kami mangido tuho. Asima roham di hami. Say jalo mahami. Say sisa madsudido sa nami. Jalalihon tod di porbadia tu hami. Asa margogo hami mangalo nasa dosa. Doho mangulahon na hobar tulomo ni roham. Saliling di tano oddo pehami. Amen atok kamu akan namanopo ti dosa muna. Jalan nama uas diasin ni rohani debata. Sai saha mahamu tunah hina porsiam muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sisa saluhu dosa muna. Marhiti-hiti kuar ni debata ama. Dohot anak, dohot todi porbadia. Amen alia manami na di banwa gijang. Say pinorbadia maguarmo. Say Roma harazaumu. Say sao malomoni roham di banwa tongaon songon na di banwa gijang. Lehom matuhami sa darion hanguluas siap hari. Sisa madosa nami songop panisa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangudzunan. Palua mahami siap pangago. Ay horo na punah rajaon. Dohot haguguon. Rudi hasangapon sa liling nililing na. Amen. Hudul mahamu. Maredehita.
tangihon hamuma tonan ni Tuhan Yesus lahu padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borngin nai uju tarzehe bana didok mamauliante. Dungi di ponggor limai di parlehom matuak kasisianna huhu maridok jalo hamuma jalapangam madagikku dinan lehon Tuhan matean humokop pamu bahen hamuma songoni bahen parningotamuna diau. Jaladung sun nasida mangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate dungi didok ma tu nasida jalohamu masulihamu manginum siani ia panginumanon pada nai baru maon marhite-hite mudarku dan isehon homokop pamu bahen hasesan nidusa saiben hamu masongoni bahen parningotamuna diau. Atong nungarade sude ida jala deng hamuma deng gambasa ni dewata romamu tujulu.
buku ini 449. 449.
Buku ND nomor 699. Sino
318.
martangiang mahita. Puji ma Tuhan debata ale todiku jalan asa rohaku di bakasan memuji ko warna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiku jala unang tung halupahon denggan ni basana sudina. Ibana do manesa do sam sudina. Jala ibana pamalum akasahi musudina. Ibana paluahon khosam sian hamaguan jala dilehon tuho denggan basa dohot asini roha. Para si roha jala pardenggam basa do Tuhan debata. Lebat terimas jala para si roha gudang. Dang diwahid tuhita hobar tu dosatta. Jala dang dibaloson tuhita hobar tu hazahatotta. Songona sini rohan ya mama tu akan akonna dua sini rohan itu Tuhan debata. Dia akan makkabiari ibana. Nungatakas di batu duhot debata holong ni rohana itu hita dinamate Kristus humokop pita. Uju pardosa do pehita. Atong dalam madua mahita nuaing sian rimasna. Dunggabe parpitor kita hinorhon ni budar nai. Di bahini sai pujion di pamangaku. Doho rohaku, doho nasa pabahenaku do Tuhan debata. Olat nion rudi san liling ni liling na. Amen jongjong mahita maredehita nomor sia ayat sada. Tatangnya koma piliata. Ali di bata amanami na di banwa gijang horo haroroane sa luhut silehon lehon na dinggan doho nasa udi bahasa na mauli utus. Pasahat hami masian na nalehom itu hami pilihan nami tuho. Sa jalo magiwa na hucus di zulum. Paso-paso may jalaramoti asahu para siyak kami pilihanon. Patibulhon na harajaw mo dito ngatongan ni huriam doho di portibion. Muhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutad hami gudang ni silehon-lehon itu hami. Asalam gerigir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Bata amanami na marhabang sa di atas ni saluhut. Nung apatar huida hami holong ni roham na gudangi. Gumudang duisyan holong ni rohani ama-ama dohot ina-ina di anak konna. Tung naso tartibang dugudang dohot arga ni silehon-lehom di hami. Ayanak mo nasasaday di suruho gabi zolma manaon pardangolan itsahicat doho pastap-pastap. Gabi tarpaja libana jala tu hamatean humokop pami. Mauliate marohan nami. Ananauk say utang nami. Jala malua hami siya dosa. Siyan hamatean. Doho siyan gonggoman ni sibulis. Ala ni ipuzion nami magwarmo na badiyay.
Ala naung dipatupa anakmu perdumuan perdenganan nami Tuho. Ali Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata. Naung mamorsad dosa nami. Dosa ni hazol maun. Mauliate marohan nami Tuho. Jala pujion nami mahorodi sa liling ni liling na. Say tata mahuriam. Nahinokok mo jala na pinapungupungumi. Say paho madihami hasesan ni dosa. Doho dami na pinatupami. Say paiyas jala perbadiay mahami. Asa tarbuan ho hami tuban wagijang. Pasaorhon hami tuakkan na badiyay. Say bunu jala parsilak kom majol manaburuki. Doho sakap-sakap naroa di bagasan hami. Asa unang marlidang hami madapoton ama na di banwa gijangi. Upasahat hami madiri nami Tuho. Jala hulehon hami rohanami bahining anammo. Ala naong dihokkopo hami. Dihoma hami jala ho di hami. Sayunang loas sami sirang siyan ho. Dongani mahami jala saur maho tu hami. Say patugu mahapor siyaon nami Tuho. Asahot lakka nami rodi ujung ni hamatean. Say ramoti maakarwasmu na mamaritakon holong ni roham. Do dalan naong pinatupami. Atong manang namangulo manang mate pehami. Horo Tuhan nami. Doho raja nami. Saya si maroham. Ingok mahami di hasang apomi. Jalabuan hami to hasonangan na nilabong ni debata. Amen alia manami na diban wagijang. Say binorbadia maguharmo. Say Roma harajaomo. Say sao maloma ni roham diban watongaon songon na diban wagijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siap hari. Si sama dosa nami songop panesa nami di dosa nidongan na merdosa tuhami. Una kami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu siat tuhata ulak mahamu di bagasan dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala sayasi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorhom ma damena tu todim. Dalata masih pasaurat damyak kamanginang tazalang ma nadisyamun habirak tabi unang lubahitan non jam 2 musero tugarejata.